Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kembali. Unsana bina mustika jaya namo cintoi bersama kita di video kali ko. Semoga unsana ambona namo cintoi selalu berada dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Alam Minangkabau, elok ramahnya Minangkabau, rupo karandi tinggi-tinggi, candok rumpui ganti-gantilan, rupo pinangnya linggurian, buki beriri kiri kanan, gunung Marapi jo Singgala, tandike jo gunung Sago, Pasaman jo gunung Talang, ayahnya jani ikannya jina. Lawe alamnya bakai tagak, sawah bertumpuak dengan data, ladang babidang dengan lerang, sawah berjenjang mendabuatan, sawah ladang labuhan pasar, taranak tambang padi menjadi, buah jagung mampai susu, padi masak jagung mopiah, lah masak padi di sawah, padi di ladang yang pulau. Ladang tabu menyinta rue, pisang badukung di tandanya, antimun mengarangmu, batang labu marantang tali, buah taruh ayun-ayunan, buah ladu memintang dimulai, buah kacang penyitajian, anak rancak dan tumalin, sajak durian di takwa rajo, sialang melangkah basi, buaya nan putih ada buah, sirangka nan badangkang, sampai terletak air hitam, sampai riak nan mendabui, sampai ke batai induk turu, sampai tasya induk giri, hingga si pisau-pisauannya, sampai si kilang air bangi. Di mana asal setiap palito dibalik telong nan batali, di mana asal nenek itu dari lereng gunung Marapi, di Galundi nan baselo dake bukit si kuntang-kuntang, di sinan lurah si Tungkabanan, sinan lurah nak baraye, di sinan bukit dak barangin, sinan labanta barayun, sinan batuan barang putiah. Panakiat pisau sirawai ambil galah batang lintang buang, salodang ambil kanyiru, nan sasitiak jadikan lawai, nan sakapa jadikan gunung, alam tak kembang jadikan guru. Bungka danok manahan cubo, ame batu manahan uji, naraco pentang bapadiang, anak nagari sakato hati, satapak bapantang surui, salangkah pantang kembali. Adapun kasadonyo kita di Minangkabau, nan disungkui langit nan di tanah bumi, nan saedaran kuliliang gunung Marapi, nan mahuni daerah bagian barat, sama tolah banamu pulau Andaleh, bab pandirian bak kato nan tusuo, hulai juo nan batingke naya, meninggalkan dua juku, manusia nan bapangke turun, meninggalkan adik ibu balguk, gajah mati meninggalkan gadiang, harimau mati meninggalkan balak, manusia mati meninggalkan jeso. Lah jadi kebiasaan negara itu, rantau nambah rajo, luha nambah pabulu, lah dibiasukan pulau di adik itu, adik nagari nambah puluh. Membuang segala nambuak, memakai segala nambaya, nan sesuai berujuk kata Nabi, melarang orang berbuat jahat, menyuruh orang berbuat baik. Mulai sejak masuk dulu sampai dulu pada masuk ini, sejak semula semua digali, sejak mulu negari dunia, ada dipakai syarat nan lazim, dua hukum nan lah digunakan. Hukum adik di hukum syarak. Kata pusako karya Abi dan juga maju Indo. Demikianlah dosana kesedonyo lah kita samu dengarkan lah samu kita jalia. Silakan dosana berpendapat, silakan dosana memberi komentar.
Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.